The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan. Ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Webes, petsa 25 kan bulan kang Nobyembre taong 2021. Kamiliwat mga kaaksyon, ang sa inyong makakairiba, daing iba, Remy, Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Masiram na hapon mga kababayan na Bicolano, Bicolana, kumusta ka mo gabos? Ngunya na pagkahapon, ako mampuan sa indong lingkod, Joshua Martinez, Mr. Siram. Mga kaaksyon, ang programang inipigatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, tabang, ora mismo. Maray na pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi, as in 88.7 Radyo Oragon Birac, Catanduanes. Siyempre, live na live ang kitang nasusubaybayan sa Facebook page kan Action Ko Center, Action Ko Online TV, ako Bicol Party List, and siyempre sa Facebook page kang nagpapadaba sa mga kapwa Bicolano, ako Bicol Congressman Saldico. Ayan, maray na pagkahapon sa tuwing paraan tabay, and siyempre sa imo partner. Oh, maray na masiram pagkahapon. na hapon man sa imo. Green ang Uy, shade kan bado mo. ang May balita green din ko, ako. Christmas. Bisita mo si Secretary Bilyo ngunyan na. Aha, partner. Kakahali pa lang partner ni Secretary Velio kan dole partner. Grabe ang kaugmahan kan mga Legaspenyo. Yun iso pigtataram ni Congressman Mayor Pido Garbin Kasudma na si Secretary Bilyo mismo. Pero at yan, partner, itutukar tayo, Ayan. partner. Okay. Tanganing madugangan Basta tang may impormasyon. bisita kita ngunyan. Yes, Nagali partner. na. Nangungog to lang, partner. nangungog to Siyempre, na. medyo inabot ka ano Siyempre, oras. aldaw na kita ngunyan in Webes partner, petsa 25. 5. Aldaw nin Webes. 30 aldaw na sana. Isipon mo, November 25 ngunyan, pag sa sunod, December 25 na yan. Ayan. Nailing mo ang bado tango niyan, partner. Green. May green din akong shade because it's malapit na ang Christmas. Yan, no. Partner ko niya na paghahapon, Webes, ang segment tango niyan, partner, tabang legal. Tabang legal, okay? Kung kasuod ma partner, may nadalan kita, may pinailing kita sa tuyang mga kababayan na video manong ini sa tuyang isyong legal mo niya na pagkahapon. Tanganing ma-refresh sa partner ang sa tuyang mga kalantabay, ang sa tuyang mga para hiling mo niya na pagkahapon, balikan ta ang nagkaperang eksena.
Ining 2020 November minimis karigo si Mrs. May tao sa atop kang kusina ninda. Nagkarigo si Mrs. Di nagtaram sa kuya ini, di ginibo ko ta. Nukad talaga nagsasabay kami magkarigo. Di pag ka to, Saan ka mo nagkatarigo? sa CR po. Opo. Ang CR ko kaya po, walang atop. Ang lanob lang po kaya ang mga sa folding bed ta. Dahil nga na akong panggastos po. Di nailing niya. Po, maano kung nabidyohan niya ko o anong bigibo niya duman sa atop. May pigtaran po yan sa moya, madam, na daim siya sinda kaya, tataw sinda ni Rosal. Tapos tao siya ni Kira. Madam, kung magsakat kami yan, dahil kami madam pwede maggamit ka cellphone, na dahil man kami nagsisirino sa inda. Property mi ba dyan, madam? Kung may agya naman kami, madam, kang panahon na ito, nagpapakaray kami, madam, kang arong mi, kabinagyo kami, madam. Ining mga aki ko, nagtutukaw duman sa agyan. Katalian ka ako sa baba. Nagsisirino da sinda. Kumusta man po ka mo dito sa lugar nindo? Iyo mas na nga di, madam, problema niya na, madam. Kasi ang problema lang. Iyan, madam, ang problema mi. Ayan mga ka-aksyon, nadalanta partner ang kakapirang eksena partner ka nagrereklamo asin ang pagrereklamo. Pero partner, sa So ibong ang pinakatopic digdi tungkol sa pagsirino. yan, duman partner Pagsirip. nagpuon. Oh. Para sa kaaraman kan iba, ang lingwahe o terminong pagsirino, pagsirip yan. Pagsirip. Sa may Piping. Oo, sa English. Ayan. So yan mga ka-aksyon, pero sa ibong partner kan pagsabi kan pagrereklamo na mahampang sindangon yan, ano mo partner, kang kami nagduman, sabi, iyo, maampang ganyan kami, nya ko pera ka mo. So mga pinagreklamo, dahil nag-abot ngo niyan. Sabi, so ang lima yaon da lang sinda, digdi, so lima da sinda nagrereklamo. partner na mahampang niya na pagkahapon, alagad, nag-atras na sinda partner. Pero, siyempre partner, iniong nagrereklamo, disidido partner. Makakaibantang niya na pagkahapon, ang mag-agom na si Jocelyn Mendina asin si Jose Mendina, sinda partner, ang nagrereklamo. Maray na pagkahapon tabi. Maray na, Ilaw mo pakilaw din po ma'am sa... saan. Yan. Yan. maray na pagkahapon po, Ika po, ma'am tabi si Insel. Manay Jocelyn. Opo, Hindi sir. na. Opo. Ika so, pirang taon ka na, Manay Jocelyn? 48 po, sir. 48. O Opo. sa edad mong 48, Manay, may nagsisirino pa sa imo. Yun po, sir. Ay, talaga. Paano mo yan nasabi, Manay? Nagkakarigos pa ako, sir. Ito ba kasi, Pag nagkakarigos ka, may bado ka o plus na huba? plus po, sir. Na huba? Opo. Okay. Ali po sa eskwelahan, mag-alas 4, nagkaparam na po ako. Tapos po, nag-4 pa ingalo. Pag alas 5 po, sir, ma'am, nalog na po ako sa CR. Ito nga itong grabing pandemic, di man po pwede magsalamuha pag minakarigos po muna ako. So, kumbaga, Opo. naadalan sa pattern na kada pag-abot mo duman, minakarigos ka. Ayun po. So dahil ang CR nindo, nababanggit duman, na daig ka mong atop, Atop. kan mga panahon na ito. Opo, Anong ma'am. taon po itong November po, ma'am. Ngunyan Last na- year? oho. Opo, last year po. Last year. Last year. Okay. Tapos diretso yan. Opo, Pero ma'am. mga perang beses ka Ang na mga- nutaran mo nga, tigsisirinuhan ka. Mga 2 beses po, ma'am. Duwang beses. Kaya ito baga partner kaya, uso ang mga banyo ka ito na day man talagang nakabulag nga ni sarong kung minsan. Maluwas ka, Daing atop. may diit na distansya sa imong kusina, sa indong harong. Iyo ito ang mga banyo ka itong panahon. Isay ining, ano ining mga nagsisirinong pigsasabi mo, lalaki o babaye? Lalaki po, sir. Lalaki. Mga pirang Opo. taon naman yan. Mga 27 na yata po ito, sir. Susaro po, minor de edad po. Minor de edad. So mga duwan nagsisirino Opo. sa imo. Okay. Aram mo partner, matindi ini si Manay. 48 anyos na may nagsisirino pa. Oo, pero So sa pagiling mo Manay, medyo ang kwan mo, kalawas mo pa si Maui Taylor. Mga arog ka yan. Pwede po. Ayan. Oho. na-mention mo, na bako lang ika ang pigsirinuhan, na-mention mo, na pati suaki mo. Opo, ma'am. Pirang taon man ang aki mo, Manay? Kang 13 anyos pa po sinda. 13 anyos? Opo. Nagsisirinuhan man? Opo, nag-istorya na po sinda sa Dahil muya. ka komportable kan sa imong facial, pwede mong Alian mo na, tanggalan alian mo na. naman Total, na yan, ang no? kataning mo, si ago mo man. Ayan, sige. Yan. So, pati suaki mo sa kwan mo, sa pagduda mo or nahiling mo mismo, nahiling mo talaga na may nagsisirino. Anong sweet sore? Baka man medyo napakwan lang Manay. Baka medyo day man pigtutuyo. Mataram si Mister. Okay, sige, sige. Mister. Ika si Manoy. Jose Mindina. Mendina. Ang akip ko po, Sir Madam, nagtaram sa ko na pigsiripan siya kang Julian Arida Jr. Ang Julian Arienda Jr., makira Makira nilang nilang po. po. Iyan, so, ama, So aki po kang
Culinary na senior na kapitan okay, sa opo, Bigaan. okay. Nag-usip po sa ko, ang ano ko man po, niya ko, pabayay na tang kapitan pong Culinary na senior, mabuutong po yan, natabangan po ako kan nag-ilang-ilang man ako. So dating kapitan. Opo. Pero sir, aalat lang, nagpasiring baga ako sa harong nindo, sa lugar nindo. Ang harong ni Julian Arrienda Jr. sa ibong natinam po. Opo. So paano po ito makapasiring duman sa Indo? Dungon po sa likod mi, dahil pang kudal po ito, kang mapanahonan. So talagang tinuyo na magpasiring duman. Opo. Kasi ang pigbabanggit ni nanay, sugurang si Tia, dahil ta propiedades ninda ito, atop ninda ito, may karapatan din silang magsakat. Pero ini pa lang si Julian, nagpasiring sa likod nindo. Opo. So, pirang bisis man na pigsirinuhan so aki mo? Dua pong daraga ko, ang pigibuang ka. Pigsirinuhan man. Opo. Maliban ba kay misis mo? Si Julian Arinda po, kay Mrs. Dahil mo na gano'n. Okay. Sa dua kong aki pong minor. Nabanggit mo subago yata, kung di ako nagkakamali, nabanggit mo na kung minsan nagsasabay ka mo ni misis mo magkarigos. Iyo po, tapag nagtinda po akong folding bed pa nga na buhay ko. Okay, unin ko niyan. Sabi ni Mrs. Subago, pag nagkakarigos siya, plus na uba. Opo. So pag nagsabay ka mo, plus na uba ka man. Minsan po. Ayan. Ano magkaan partner, mag-agum yan, Mag-agum. diba? Kaya lang nga siyempre, kung talagang magkaka-intereso magasirino partira, garo ngayon may action naman ha. Oo. Pero may pinasa ka sa kuyang video na senaryo na kinumpronta mo sinda. Kinumpronta mo, nagkaigwa ka mo nin narurumduman ko lugod, baliuhan, nin konversasyon. Narurumduman ko lugod sa mga pelikula ka ito ni Kuyan, ni Ray Rosana Roses, saka ni, isa ito, so managganap nga ning Machete. Si Gardo Versosa. Yan, Gardo Versosa. Igiling ko ang lawas ni Manoy, siguro mga pang Gardo Versosa eh. Oo. Si Manay, garo mga pang Rosana Roses. Pero may babalik ko lang partner, kasi may pinailing ka mo sa kuyang video na talaga nagkaigwa ka mo ning konfrontasyon, nagbaliuhan ka mo o ning mararaot na tataramon. Ito ba na nangyaring sitwasyon na ito, pakatapos mismo ito na si Iripan so aki mo? Dahil po, Ah. medyo alay na po. Tabo ko nga po magreklamo ka ta. Na ano pa Nagpapasensya ako, ka. pasensya po ako, sabi ni Mrs. po, pabayain Abo mo ning ribok. Abo mo nga kay ribok. Sa loob po kay 2018 po, dahil ako nagribok ang tigbabantay niya. 2018, dahil ka nagreklamo. Dahil po. Maliban sa pagsiri, pigbantaan ka. 2018 po, nagreklamo, kan sumay origan po sinda na, may manok, ay itik, ayam, ng mga buwing, mabataon, so parong. So ibig So sabihin, bako man lang partner issue kan pagsirino. Pati pa lang sa mga urig, itik, pato. kapitbahay kaya partner, siyempre, kapitbahay. ibo talaga ng mga dikit na issue na pigpupurunan. So, ngunyan tabi tatay, para iklarado ta, ang pigrireklamo nindo ngunyan, si Julian Arrienda Jr. Sabay na po ito sa reklamong Opo. Si Isay pa po. Yan pong mag-irina po, maglula. Nata, nagsirip man po sumag-irina. So, ini pong ginas kanyong ini po, nagkarigos kami ni Mrs. na sa angkodal po kang si Army, 1 meter lang po ang Si Jane distansya. Ascanio, ano ni Julian? Kalibin po. Kalibin partner, okay. Nagkiling po ako sa may kudal, nailing ko po, nakasya sa may partitigi po kang lanob ko. Ang lanob ko po. So ika ang pigsirinuhan man manoy. Kaming duwa pong magagum nagkakarigos. Una ko ika ang pigsirinuhan man. Dinungawang ko po siya, partitigdi na. Di po ang mikropono, opo. Dinungawang ko po siya. Yaon po siya, nagtatago na sa may gilid kang kudal. may Pero masitas. nailing mo talaga kang duwa mong mata, nayaon duman si Julian. Yaon, si So babae pa. Si rin. Jane. po, si Ginas kanyo po. So bako man lang palang lalaki yan para sirino, no? Oo, ibig Igwa man sabihin, pati kibabae sa babae, nagsisirino. nagsirino. Ang gusto siguro pong mailing kung anong pigigibo mo mag-agom. Pero may pigigibo man agad ka mo manoy minsan. Ayan, karigos po. Karigos lang. Oh, Maliban sa ano pagkarigos ang kapot ni naman. Jane? Kang pigsirinuan ka mo, sabi mo. Wala man po akong Dahil man ki cellphone or kung ano pa man. Ang igwa pong cellphone, so nagsasakat sa atok kang kusina. Apig gusto ko mong makuha na ning video, no? Ning Garo footage, iskandal, ano? oo. Garo Pero niya, partner- biga iskandal. Oo, pero partner, nakaulay ta naman si Pero Matagong. sigurado ka manoy na pag nagkakarigos ka mo, karigos lang talaga. Karigos Dahil lang man ka po. mo nagsasabunan, Oo, halimbawa. anda, dahil mo po, Sir Maling. dahil mo po Nag-iiludad sa pa una. nga na yan, partner. Natural yan, di ba? O ngunyan, partner, ilaog ta na. Ilaog ta na, partner, kay ni si attorney, katakod kay ining isyong ini. Makakaibahan taman ngunyan na pagkahapon via Zoom si attorney Ramiro Bores, ang satuyang legal advisor, asin kampyon sa tabang legal. Maray na pagkahapon tabi, attorney Ramiro Bores Jr. Good afternoon po sa Indogabos dyan sa programang Tabang Ora mismo sa imo Remy, Joshua, and sa guest dyan sa tuyang radio station po.
Opo. Attorney, yaong po digitabian mag-agom na si Mr. and Mrs. Mendina, hulit sa reklamo tabi nindang ipinaabot sa satuya. Ano po, Attorney, tabian masasabi nindo digitabi sa kasong ini? Sa problema pong iyan, inot na inot, may mga insidente kipang sisirip. Sigon sa istorya baga, kang mag-agom, duman sa ginibo sa duwang aki na sinasabing minor, pwede pong iyan maglaog sa pig-aapod ng child abuse. Magabat Child pong abuse. kaso iyan. Oo. Special law po ang nagtatao dyan ki penalty. Unyan po, sa pagigibong pangsisireno o pagsisirip duman sa mag-agom o kaya duman sa babae, malaog man po ito sa kaso na pig-aapod na unjust vexation, which is punishable under the revised penal code. Dai po pwede iyan ong dibuhon kang mas kisisay na tao sa kapwa-tao. Opo. Ngunyan po, ang proseso kaine, kung sa intay ifa-file iyan, pag-abot naman po sa mga aki na babae, asin duman man sa agom na babae, naman po yan sa women's desk. Ano po? Kay puhan po dyan ang asistensya kang DSWD or any representative from DSWD, duman po sa reklamo kang mga minor, sa mga minor, kung may katotohanan man po yan. And duman po sa paninirip sa lalaki, maski nga ni lalaki iyan, may diretso iyan sa batas. Iyan pwedeng pagsiripan. Pigsabitangan sa Bicol, paglaho-lahoon ang sa iyang pagkatawo, ang kada sa tuya, igwa kita ki dignidad na ang sa tuya kong diretso, pigpuprotehiran kan batas. Kaya siya, pwede man siyang mag-file ng reklamo sa pulis. Ang gabos pong iyan, kaipuhan po ang koordinasyon man sa barangay. Okay, may hapot lang ako, attorney, at saka anong nangyari nga nining mga pagsirip na ini? Pakikuan po. November po. Last year? Opo, tapos 2019. 2020 po. 2020. Tapos po, ining June po, iyan po June na. naman 2021. Opo. Okay, attorney, pag-abot po sa periodo kan pangyayari, dahil man po ini problema dahil nangyari pala nining paninirip, Hunyo, ang pinaka-latest mo niya na Hunyo 2021, and so sarong klaseng paninirip kang November 2020. Dahil man pong problema iyan, kumbaga, ang importante, may padara ang reklamo sa tamang otoridad, takong igwaman kipigaapod na prescription of the offense, duman po yan i-determine. And importante pong madara ang reklamo para ang partidos magharampangan asin maghirilingan, tangani-nganing kung kaipuhan masettle iyan, di masettle, nag-i-star man sa nabaga sa sarong barangay, alagad kung kaipuhan maidiretso ang kaso, idiretso po ang kaso. Yan po ang pinakang importante kayan. Because ang pinakang focal matter as far as the situation is concerned, ini po nganing magkataraning sinda. Opo. Attorney, may hapon? Attorney, yes po. Opo. Kasi nababanggit po kan complainant na panagre-reklamo da atabi isinda sa barangay, da atabi isinda dinadangog, kundi iba da atabi an pigpapanigan. Nabanggit iyan sa kuya kang previous interview tabi, attorney. Kaya ako na lang madirect tabi sa imo. Ang pigreklamo kay garo ka apelyido kan barangay official Kung pag-abot yan po sa bagay na iyan, na pwede man na magdiretso sa pulis, alagad kung may katotohanan iyan, ang barangay captain, pwede man na ireklamo po iyan sa local government unit. Ang barangay secretary. Through an administrative inquiry sa Office of the Mayor or sa Department of Local Government po. Opo. And yan ang magiging sitwasyon diyan ta kung
dahil man kipagtataong hustisya sa mga konstituente, yan po dapula man iyan na problema kang sarong barangay captain because maski nga ni kapilyedo dapat pantay ang pagpadalagan ng administrasyon Aha. yan sa barangay. Nakasaad po yan sa tuyang local government code kung ano ang dapat kang gibuhon kan sarong barangay chairman. Opo, attorney, Tapos, may hapot Yes po po, si Mr. yes po. Mindina. Mr. Mindina, may hapot ka po kay Attorney Ramiro Bores? Mapot lang po kung ang barangay sekretaryo po, pag nag-blatter po ako, ang pigdataram ko po, iba ang pigsusurat, Kan barangay secretary? pambarangay So pag sekretary. nagpapablatter ka sa barangay, uni nga yan pigi istorya mo, iba man ang pigsusurat. Iyo po. Paano mo po nasabi? Sa pag nag-blatter po kami, iba talaga po ang pigsurat niya. Oh. Po, Ano pinabidyoan hapot ko mo nga po kay Attorney? Kung tama yan o kung sala? tama po talaga yan, kung sala. ay Joshua Remy, dyan sa kahaputan pong iyan, kan sa tuyang guest diyan, siyempre po, sala yan. Iyan pwede. Siring man, yan yung barangay secretary iyan, may paninimbagan man siya sa batas kung nata niya pigigibo iyan. Kung nata ang reklamo kang sarong constituentes sa indang barangay, di ipigsusurat sa tama. Di iki tamang recording, nata iyan. So, ang bagay man pong iyan is considered as falsification of public document. So dakul pong pwedeng mangyari diyan, kaya kung mapipwede, dapat ariglaro na po yan kang barangay captain, tanganing dahil na magdakula ang problema iyan. Tadakulon po na mga legal violations or violations of the law ang nagluluwas tigun sa reklamo kang mag-agumpo na ini. So ayun po, attorney, maliwanag po yan sa muya na ining mag-agom, duwang klase ang pwede nindong ireklamo, i-file duman sa magka-live-in na ito nga ni partner. Ang primero sabi ni Attorney kay Puan magduman sa Children's and Women's Desk Ayan. kan Philippine National Police. Child abuse. Child abuse. At the same time, so... Kay Kuya Mrs. Man, Man na... pwede man siya duman. Yeah. Magreklamo. Si Mr. pwede man pala. Ang lalaki pala ng pagpigsiripan. Oo, unjust vexation. Gulpi ang irereklamo ko, partner. Natural po, kay puhan pong protektaran man ang diretso kan mga kalalakihan dahil po dahil man pipig didistinguish ang batas kung ang unjust vexation sa lalaki sana o sa babae sana. Opo. And ang sa pagkaaral ko, tabi... violation ang sa lalaki o sa babae sana. Opo. So, Ano po ito, Remy? And pagkaaram ko, tabi, attorney, pag ang aki, sinda mismo nag-testify kung ano tabi ang ginibo sa sinda, ano ang nahiling ninda, na sinda talaga siniripan, dakula ano yan, tsansa sa korte tabi na talagang madangog. Aha. And ang saro pa, may Ayun nabanggit po, si Attorney Subago. Ang apod po, Yes po, attorney. ang apod po kayan, kung igwa ki gabat or wait ang sa sarunga reklamo, maagi po muna yan sa determination ng piskalya, ang apod po kayan, may probable cause. Pag igwang probable cause, ma-file ang fiscal key information, dadaraho naman iyan sa husgado, so information, babasahon sa akusado kung guilty or not guilty, diyan po mapuon ang litigation. Alaga, dahil tamang tulos sinasabi na maabot tulos yan dyan, dahil nga ni ang objeto kung pwedeng mapaghurunan pa yan kang mga partido sa barangay, alagad kung dahil na pwede, yan ang papadumanan kaya. And Opo. ini po, attorney, na mga barangay official, aron kan barangay secretary, kung dahil man ini mag-aksyonin man, iniguasin matanos, pwede man sindang ireklamo pa lang kayo. Sa DILG. Yan, Ayan. oo. Ano tabi ang plano? Ay, natural po. Opo, apoton tatabi, attorney, ano po ang plano nindo tabi, Mr. and Mrs. Mindina? Ako ma'am, kung pwede makasuhan, makaso po kami may endorsement naman po sila sa reklamo nila sa kuya. Tangon yun nga na po ma'am sa mga apo ko, sa bunso ko, kung kang wibis, nagdigdig kami, pigpa para, tatakot ko para Pigpapatakot. May pigpapatakot may mga patakot pa. So, iba na naman ini. Sa mga apo ko. Iba na naman na reklamo ini. May mga patakot. Maagi po, iburatan kan ginas kanyong ini, arasilias kanyo, tapos so, huli na rin na po, pigsitang sigang aragi
sa tinampo po nag-agi ang mga agi ko. So ibig Okay. sabihin, pag hali mi duman sa arong nindo, igo ka mong nanon para na ibang Mabawag po so apo kong lalaki, limbawa nag-agi sa tinampo So- naglalakaw, biburatan. Okay. Aram pong mabawag sa apo ko kang rabbit sa O di po tatay makiran eh. Mabawag po so Okay. Attorney? apo ko kang rabbit sa likod kang aram ko. So arasilyas kanyo, minadumang po sa likod, tapig pa para buraratan Okay. po sa apo ko. Madala Mr. Medina. Attorney, nabanggit po ni Mr. Medina na muya po nindang mag-file talaga ki kaso. Sain po sinda marani para magkaigwa po sinda ki abogado? Para magkaigwa po kay abogado, kay puhan po nindang magduman muna sa pulis kasi po ang mag-aabogado kan sa inda considering na criminal case iyan, sub office of the prosecutor, kung igwaki probable. Ayo. Oo, pero ang pinakainang kung gigibuhon ka iyan, magduman na sa pulis nganing magibuhan na sinda nin reklamo. Pwede man po sindang magkuaki primadong abogado para suportaran sinda or pwede man na iraninda yan sa free legal aid program kang IBP kung dahil sinda nga hanap buhay. Alagad sa kuyang pag-analisar, garo may hanap buhay man ang mag-agum na iniyo, kaya kung makuasinda kay pribadong abogado, pwede man poong iraninda yan sa pribadong abogado. Alagad if there is intention is not to secure the services of a private lawyer and to just undergo the process sa paagi kang pulis, iaagi sa piskalya, then kung may probable cause, dadaround sa husgado, di man po necessarily na kaipuhan i-represent sinda ki private counsel. Ayun. Ayun. Klarado. So, pwede. ang importante sana, makaabot ka mo sa pulis, Yes, po. makapag-file ng formal na complaint, and then so pulis, isasangat yan duman sa piskalya, so piskalya na ang bahala. Ayan. Attorney Ramiro Tabi. Tama ng Joshua. Opo. Attorney Boris Tama Tabi. na, Opo. Nadangog tana itong sa indo tabing reklamo, natawan na kita ning legal na abiso, aspeto ni Attorney Ramiro Boris. So maraming salamat Tabi Attorney Ramiro Boris Jr. sa imo tabing Panones and Oras. Mabuhay ka, attorney. Mo po. Okay, God bless sa Indoga Boss and mabuhay ang tabang ora mismo. Salamat po. Sa Indoga Boss. Okay. Thank So you. ayan, So, igo ka mo importante- ning diretsos na ilaban. Ang sa indong karapatan. So ang pinaka-importante, sabi ni Attorney Ramiro Boris, magduman na kamo sa pulis, makapag-file na kamo kan sa indong formal na reklamo, and then so reklamo nindo sa Children's and Women's Desk, ang pulis na maasikaso ka na darahon duman sa piskalya. Pag-abot sa piskalya, partner, kung may ma-determine na ran na may probable probable cause, cause, ang ma-representar sa inda, so mismong piskalya, partner. Yan. Then naman kamo kaipuan mag-hire pa ki pribadong abogado. Medyo natatakot ka mo ngunyan, after kay Ako, to may og mga pag ano. kasi kaya pag nagdumang ka mo sa pulis, bako lang so pagsirip, bako lang so iba pang mga pangyayari, pati so pananakot. Susoy-suyon iyan. Sir, mamapot ka man. So, sa barangay pong, limbawa po, magpadara pa kay Supina sa mga karampangan pa kami. So, reklamo ngani po, ma'am, naudyang kang, so reklamo kang Ayan, other issue yan, Ay, partner. iba naman Ang siya. ibig mong sabihon, Nay kamo nainot nagreklamo, Ay po. day inaksunan. Nainot po sinda magreklamo. Nagsunod lang po kayo magreklamo. Ngunyan. Ngunyan, so nagreklamo sa mong inot. Tuloy-tuloy po ito. Ngunyan So, sa po Indo, kami. Hanggang ngunyan po. Day pig-aksyonan. Dapat kang Sabado po. Dapat ngayon magpasumon sinda sa Di- loob day na. kami naman. pero alat mo na, partner, kasi ang aram ko, igwaning specific date lang na pinagtalaan, partner. Kung pira, alimbawa, nagreklamo ka mo niyan, nagpa-record ka mo, pirang aldaw dapat isusumo mo na Partner, yan. yan ang pigsasabi mo sa matanos na turul-tulan na Korean. Kaya lang, natural baga sa Pilipinas yan na sa sarong barangay, kung kaapil mo ang nagreklamo, aksyonan. Pag bako mo kaapil, medyo siyempre, lalo na kung Oo, kalaban, turutang tao doon. lalo na kung sa diring tao mo pa so Pagkaturutan kalaban. taon. Oo. So, ibig mong sabihin, tabi, may reklamo ka pa sa barangay sekretary nindo. Buda sa Ito barangay pong official. sekretaryo po, sa DILG ko nga ni po ito. So, kumplinan po nga ni po, gigibo niyan, testigo, laban sa ko. Hindi ako na po, baga po, ma'am. So, nagre-reklamo. So, ang pinakamaray kayo ni bigay mo yan- partner, siguro after the program, ibahan mo partner. Magduman na sa pulis, magpal na kireklamo, sabihon na day naman gayon na ayos sa barangay, taso reklamo nga niya, day man. Pagkatapos, duman diritso mo pa partner sa DILG, pangarig... Ano ang trabaho ka ni Julian? Si ano yun, public safety. Public safety sa Legazpi. Sa gobyerno. Oo. Taga-gobyerno, partner. 2016 po yung pagkasurrender niya. Paka-surrender na, drug surrender eh. Opo. Oh.
drug Iyo surrender yan sa pigbabanggit mo na Tigbabantaan po ako ka. anong pagbabanta? So, 2017 po, buyong po, kaiba sa motor, so bayaw na barbero. Tigturo-turo po ako dyan sa may pustikan apik po. Pakilapit lang. Ang sabi po sa ko, pumakaray ka, takakastanta ka. Dito nga niyo po, nagka-problema naman kami, 2018 na pigreklamo sinda kang Oregon. Gusto mong sabihon, ini, drug surrendery, pero hinire na PSO. Oo. Partner, Tapos ito pwede sa yan. pigbabanggit mo ni Mrs. na ano itong Nagsirino? pigat-ambog sa imo, sabi? Ako po, so natarman ka to. Ano sabi? ano? Kan 27 po, di bukang daraga ko. Buyong po, ang malas 12 na sumaga. Ang taramong kan, dahil sinda kaya. Siya kaput ni Rosal. Tao siya ni Isgira. Sisay na Rosal. Mayor Rosal po. Oh. Gusto mong sabihon, pag tao ka ni Kwan, day ka Makusugan bot mo, dahil ka dapat magdaon, dahil ka dapat hindi ka pwedeng gibain. day ka pwedeng ireklamo. Tao, Kwan. So iyo yan ang urag-uragon duman sa saindong lugar. Yan po. Pero partner, pwede yan na drug surrendery, gibuon mong public safety officer? Siguro partner. Totoo yan na drug surrendery? Iyo po. Ilingon ta partner kung paano ang ano kayo eh kasi igo ba kitang pigsasabi na there's always a second chance. Sa bagay. Pero siguro, partner, medyo very interesting yung Kwan na ini. Tapos ano, pag tao ako ni Kwan, kaya Dahil day nga, kami ano ito? Dengin nindo ako kaya, tawo ako ni Rosal. Buda ni Isguera, iyan ang pigano niya, pigbabanggit Di niya. pwede ko naman Tayo, palang partner arugon. Ma'am, so kalibin pa po, ma'am. Pig para gibuan ako senaryo na, magibuda po ako senaryo na kaya ko sindang patuktukan kitao, tawa ng oras. Na iyang pong babae, nagtataram po sa, log po kang barangay, ampang sa mga lupon, ampang ako, ampang saro kong aking babae na, sinada po, edukado, nagyayam po sa indak, Coronel, PFC, SPO1, SPO2. Ngayon po, ako po ang na may kakayan ako, mag-ano kitaong pa, tuktukan ko po sinda. Medyo talagang matindi. Di pwede ko naman arugon, partner. Ano? Tao ako ni Kim Jong-un. Hindi ako kaya dyan. Anyway, ito ang plano nindo. Didiretso nindo ang kaso. Grabe naman po ang gigibo sa mo talaga po kan. Tahimik po kami. Dahil kami nagreklamo kang para kailan po Ini pala na po kami. ipigrereklamo, public safety officer. Ayan, kang Legazpi Sa madaling City. sabi, nagsusweldo sa kaban, kan banwaan, kan syudad nin Legazpi. Ayan, kan syudad, kan Legazpi Legazpi. partner. Tapos, Na nagpapabidbid na tao ni Mayor Rosal. Asin ni Isgira po. sige partner. Ano Kung may mo? mensahe ka mo, kasi, Any partner, we give them benefit of the doubt. Yes, of baka course. dahil man aram ni Yormi, o baka dahil man aram ni Ni Chip Esguerra, Rolly, oo. na pigagamit sa madali bagang pag name drop. Araw nga ni Kampig sabi ko, ako partner, tao ako ni Kim Jong-un, dahil mo ako basta-basta. so, I rather have space. Ikakaisay ka man na tawa. Kay Hanap Kim, na. kay Kim Chu. O partner, aram mo, kaya sinda nagpasirin digdi, kasi aram ninda na madigdi talaga itong pigreklamo ninda. At saka, Limang ako miyembro kan nahiling ko pamilya. partner, kaya nagdigdi ining pamilyang inay na magreklamo dahil nahiling ninda dahil ng pag-asa duman sa barangay. Ayan. Nahiling ninda partner na wala na dumang ki future sa barangayan sa indang pagreklamo. Correct. Nanay, tatay, tabi, Although, kuta na partner, ining mga incidenting ini, sa barangay dapat muna yan. ayun nga ni partner. Kundi kung Kaya dahil na lang, pwede, Day nga sinda, sabi nga ni Ninda, day da sinda tigdadango. daing puwang. Daing puwang. Kung may mensahe ka mo tabi sa pamilyang pigreklamo nindo, ano tabi ito, sir? Sana pumundo na po sila kan mga gibon sa mo. Today man kami nakikipagpasuway sa indaki. So kung ano pa man ang problema, nag-iwas lang po kami nga ni. Ayun. So, ibig sabihin- Ano man ang mensahe nindo sa barangay? Kay Kapitan Buda sa barangay secretary, sa mga barangay official nindo? Sa kapitan po, dahil man pa akong masasabi po, nagkakaproblema ba ako sa sekretaryo. Anong mensahe mo kay sekretary? Sana liwato niya ang pag-ibon niyang mga arogansya. Anong pangaran ka barangay secretary nindo? Dante Perez po. Dante Dante Perez. So, Perez. lalaki. Okay, Dante Perez. Hanapon mo yung partner. Oo. Ikaw man po, nanay. Anong mensahe mo manay? Sana po, matabangan kami digdi po, sir. Madam. Ayo, gibuntan gabos na So, tabang paagi. legal. Ibig sabihin, partner, si tatay, okay man kuta na. Dahil nakuta na Aram mo, kaso. magayong kuta ng Ang- gusto ang ni, pangapudan niya man nag-iiwas sana, na ako, abon niya punduhan na kiribo. sinda. Kaya lang, aram mo partner, may mga apod sa barangay kun minsan, pag nagparaluy-luya ka, duduluong ka. May mga nangyaring aruga. Ang mga tios, lalong tigpapatios. Naramdaman ko Araw lugod yan. so sarong insidente na may trabahador ko sinitar, nakapamiadan so punong barangay. Ano nga, may building permit ka ba?
Aram mo ko na sa pigtatrabaho kang trabahador, pigagaba sulo mangharong, pigahanap ang building permit. Nya ko, punong barangay, ignorante ka. Bako building permit ang dapat hanapon mo, demolition permit. Yan. Demolish, hanapan mo kay building permit. Anyway, tabi sir, Mr. and Mrs. Partner, Medina. subunong barangay. Uminuli. Ignorante ka niya ko. Kulang Tabi. sa karama naman. Kaya baga partner, digdi ko ta napiglalaog to Gusto mo nga rin ko sa punong barangay, hindi. Day na. Kaya baga partner, digdi ko ta minalaog partner sa mga kwalifikasyon. Biyo ka pa niya kung nakapamiada, nailing ko ba sa CCTV? Anya ko. Hindi. Anya ko ito. Ganapan niya akong building permit. May kaput na masuso. Pigagaba nga niya. Demolition permit Ang hanap dapat. niya, may building permit nga kamukha. Buda, building talaga. Building talaga. Bako, old house. Oo. 52 years old. Na, kuhan. Anyway, old partner, house. Mr. and Mrs. Medina, tabi, salamat sa saindo. Lauman tabi nindo na yaon ang tabang oras So, mismo. aalalayan ka mo ni alalayan partner. mi kamo. So, dyan lang sila partner. Alatong ka? Oo. Alaton mo sa, iba na nakamo sa pulis. Iba na kamo sa DILG. Para makaabot na iyan na sa indong reklamo. Kwaong tamo na partner ang lado kan barangay secretary. Bago mo ipaabot sa DILG. O after kato, sabayan ta sinda sa DILG. Ayan, sige. Alright. Mga ka-action, sa tuyang pagbabalik, may manggagana ning tablet, may manggagana man ning cash. Kaya ang tabang sa nakamo, mabalik pa ang tabang. Ora mismo! Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat ko kay Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, eh siyempre lumalakas din ang loob. Pag natabangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay. Bako malang sinda sinamaray ang buhay, pero pati mga negosyante namaray ang buhay dahil si purchasing power ka mga paraoma naglangkaw. Kulaon ang ipapasalamat kay Senator Kiko for pushing this. Pero ako ngalas na si Senator Kiko ang brainchild kang sagip sakalo. Tapos siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga paraoma. Hindi ko maintindihan. Pwede ka mag-college ulit, Alex, kung gusto mo. Kaya nga gumawa ako ng free college education na pinondohan ko nung ako'y senador. May libreng wifi din po doon? Nag-budget din ako ng 327 million na libreng wifi sa mga SUC state universities at colleges. At ngayon, nag-file ako ng 1 tablet, 1 student para sa mga bata. Halagang lodi kita, Loren! Kaya pala hindi mo mabasa baliktad ang libro, Alex, dear. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Sabi nila, aalagaan namin kayo. Pero ba't parang napabayaan nila kami? May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit 1 dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang di Kisamuya. Maraming salamat
Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol. Katabang na, kasurug pa. Bong, yung naumpisahan ko, tapusin mo. Mga bagong highway, tulay, tren, dapat ma-enjoy na kaagad ng mga tao yan. Kailangan lahat bakunado at laging may ayuda pag kailangan. Huwag dapat makabalik ang mga drug lords para ligtas ang pamilya. Yung ginawa mong malasakit centers, maganda yan. Padamihin mo pa. Magkasama tayo. Tayo ang nagsimula. Tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy, Presidente. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Mahirap talaga kasi marami namang balon kaya malalayo. Tapos minsan talaga pag konti yung tubig. Tapos mahirap talaga. Ayun po, mahirap kasi po nasa kami sa balon na konti ang tubig, sasalok pa. Tapos minsan po kami sa sa biyanan ko sa Namantaw, doon po kami kumuha ng tubig, minsan naglalaba. Mahirap dahil sa karayuan, matanglay ang pagbatlay sa ang tubig. Tapi kabatlay ko sana yan. Kuanan, tulong buhil ta ako diyan sa karayuan yan. Puwira di sa garo-garo dan sa inuman dito sa bubon. Ayo, ang piga ko ang kung muli yung tubig diyan sa bubon. Ay ginan mga 200 metros batlay. Salamat. Saka sana tuloy-tuloy na yan. Hindi nasasakit yung leeg mo para sasalo. Tapos, kami, nag-mineral kami. Is tipid na. Ang pagkakaiba, hindi kung minsan, kung naguran ba nga, lubagan tubig dito sa bubon, diyaw naguran, pero may malisaw ang tubig. Nga mo, anong pagkakaiba dyan? Wala man kami nakukong, kadya na kami nagakukong inuman. Wala man balang nangyayari sa buhay naman. Yakin ba magsalitan to yan? Di man. Talagang okay naman. Marayon. Okay naman. Okay naman. Marayon na namit pati dyan sa tubig. Marayon. Nagpapasalamat ako kay Saldi ko. Nagpapasalamat kami na nagkaayo kami ni Dini. Karag sana ang patubig dito sa barangay naman. Salamat po kay Congressman Saldi ko. Salamat. Maraming salamat po. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo! Kasi gapot mo ako kung ang si Army may ato
dadarahon mi kay ni Boss Nico ining sarong camera dignita. Nga may zoom. Ano? Ano ang plano? Ano ang balak mo? Magkaiguan ng Maa Salvador ng Bicol Scandal. Diba? Dahil pwedeng ika? Pwede man. Kasi sabi ni attorney, pati lalaki pwede din. Kaya ako, pwedeng gulpian, pwedeng ireklamo ko palaan. Mr. Siram Scandal 2021. Okay, kaya kasay mo? pag may nagtaram sa kuya na ikangaya maitom ngayaan kuan mo, egg. Ay, ireklamo ta ka. Ayan. Siniripan mo ako. Anong ebidensya mo nanting? Yung ireklamo May ta kapot ka siyang na. video. Pagbala na, magpaliwanag ka duman sa pulis. Mga ka-action, sabi nga ni partner Kasubago, nasabi mo baga, nabanggit mo partner, na yaon, Nabisita mo si Secretary Bello. Yes, makukuman talaga partner, bisita. Bisita kan mga trabahador na nangaipo kay ayuda. Yan. Sa paagian, So, kan pagtatabangan, kan ako Bicol Party List, sa paagian ni Congressman Saldico, Congressman Pido Garbin, and the provincial government, sa paagi kan gobernador. So mga kababayan ta Naday partner, nagaparataram, nanawaran nin hanap buhay, huli partner ta nagpapadagos ang pandemya. So presente partner sa okasyon, si Dole Secretary Silvestre Bello, asin ang gawos partner na importanteng ahensya or partner kandole sa tupad. Kay iba na dyan partner sinda Congressman Alfredo Garbin na pigrepresentar partner an ako Bicol Party List. Siyempre pa partner, ang sa tuyang pandiurag na ama kan probinsya kan Albay, si Governor Al Francis Bichara. Nagtatrabaho, Governor Bichara. Kaya partner, yan, nadadalan mo partner yan si Secretary, Dole Secretary Silvestre Bebot Bello. Pirang ribo partner ang beneficiaryo. Maabot partner sa 600 na mga ligaspenyos. Anyaw dyan. Yes. Pero 8 barangays partner siya. Pero barita ko, maliban sa mga ligaspenyo, may mga taga-albay man dyan na mabibenepisyaran. Ngunyan Dahil partner. lang nakasabay. Nakaschedule kaya partner kasi bagong aga, lahat ito partner, gabos ito o mga ligaspenyo, 8 barangay digdi partner, kabali dyan ang barangay Tula-Tula, barangay Istansa, barangay Ilawod, igwa pa partner, kundi ako nasasala kabali man dyan ang humapon. So basta partner, 8 barangay iyan na nag-receive nin natawan partner kabali sinda sa tupad program kan ako Bicol asin kang Dole. So nagtauman partner sa presente Kasubago, nagtauman partner nin bisikleta. Yan. Sa mga masuswerteng tupad. Yan partner. Di ba? Si Sen nagregalo kang bisikleta. Sa Dole pa yan partner. And ang maswerte kayan partner kasi dinugangan. Kung dati partner, 10 aldaw sanaan, pinagtalaan partner, na itatao para trabahuhon ka niyang mga benepisyaryo, dinaglagan partner ni Secretary Bello ng 5 aldaw. 5 aldaw so 15 days partner, matrabaho ining sa tuyang mga kababayan, and makakaresibisenda nin 4,650. Sa 15 day, aldaw partner, natatrabahon kan sa tuyang mga kababayan. And presente man partner dyan sa okasyon. Uyaw man si Vice Governor. Yan, Grex Lagman. And mga alkalde partner, piling alkalde digdio sa probinsya kan Albay, si Mayor kan Santo Domingo Albay, Jun Aguas, Mayor Villanueva kang Tiwi Albay, o garing din nakaabot partner, si Mayor kan Malinaw, si Mayor Gemma Onghoko kan Ginubatan. So nagtauman partner si Secretary Bello nin 100 bangka. 100 bangka partner sa syudad ning Tabaco. So matauman partner nin 20 bangka para man sa munisipyo kan malilipot. And partner, matauman partner ning Sanggatos. Na bisikleta partner. Yan para yan partner sa mga nagkakapirang piling benepisyaryo. Ayan, na nangangaipo ki service. And sabi partner ni Secretary Bello, sabi ni Secretary Bello kay Congressman Pido, iningayaan pandiurag niyang congressman. Nakasabay ko ngayon duman sa kongreso. Kasabay ko man ngayon kan panahon pa ngayon ni si BG Grex Lagman. And si Governor Al Francis Bichara partner. Si Congressman Pido ngaya, amo na ngaya magtrabaho sa kongreso samantalang ngayang marayon ngayon buhay ta duman. Tulong aldaw sa nangya kitang matrabaho. Pero mas gusto ngaya na magserbe sa syudad kang Legazpi. Kaya ngaya, daig nga ka mo mabasol kung si Congressman ang gigibuon nindong mayor sa syudad kang Legazpi. Yogod mo, si Secretary Bello nga ni, na the Sekretaryo kang Department of Labor and Employment, grabe ang pagtungkol ni Kong Pido. Sabi ko nga ni partner,
pirang porsyento niya ko tabi Secretary Bello an suportan mo kay Congressman Pido. Sabi niya, de ko na nga kaipuan banggiton. De ko na nga kaipuan suportan si Pido ngaya kasi kaya niya. Si Congressman Pido talagang Nagtutubod si Secretary Bello sa kakayahan, abilidad ni Congressman matibay Pido. ngaya si Congressman Para Pido sa bagong Ligaspi. Okay. Yan partner, ang nangyari duman. Okay. Pero partner, igwa manin mensahe, igwa maning mensahe si Secretary Bello para sa mga albayano. Sige, dangugunta. Yan, dangugunta partner. Tapos sabi ni Congressman Galvin, tama yun, dapat nagtagal mo. Anong magagawa ko? Sinabi ng Governor ng Albay, Congressman ng Bicol Saro, sinabi ng best friend ko na si Congressman Edsel Lagman, dagdagan ko ang inyong kikitayin. Ito, Bicolana rin ito sigurado, papayag ito. Pwede ba dagdagan natin ng 5 days ang trabaho nila? Kung 5 days na ang dagdag, magkano ang sweldo nila Karen? Yan. Ang sweldo nyo, magiging 4,650. Okay na, Gog? Ayan na. Kasi, yan ang utos ni President Duterte sa akin. Sabi niya, yung pera ng gobyerno, pera ng tao, ibigay mo sa tao. Pero yung pa-positibo niya, yung request nagtupad, hindi sa Ligaspi, request nila ng Bicol. Lalo na si Mayor at si Congressman Pido Galvin. Kung yan, sabi, ang importante sa kami. Nakulang ba rin tupad na ini? Kasi inaabot kita ng pandemya, nawalan trabaho sa ibang mga tao, nawalan kita para pagpakaling pagkaon para sa pamilya. Nakulawang namin ang pasalamat ko sa Department of Labor and Employment sa padagos na ipag-ugnayan sa tuyang party list ang Ako Bicol party list. When we approved the budget of 2021, including the previous budget, gabos tabi pinag-asiguran na ang programa sa tupad, as in programa sa government internship program, subisyente para mas makinabang ang sa tuyang mga displaced workers. Bako isa natin busy sa dati ng Ligaspi, lalong-lalo naman sa anong na probinsya ng Kabikola. Kasi sa higos, as in indikasyon, kan sa tuyang sekretaryo, na presente mo niyan si Secretary Bello, na mas ano man ang panahon, mag-normal man ang panahon, at lalong-lalo naman sa panahon ng kalamidad, presente tabi perdi para magtaog ng kabuhayan. Kaya another round of applause sa tuyang Secretary, Department of Labor and Employment. Yan, partner. Pag naiilin ko si Kong Pido, partner, gano'n naman sa una ko yung... Nanggigirabo ka, partner? Nanggigirabo ako, partner. Ang sabi nga ni Secretary Bello, partner, ang masunod na alkalde, ang susunod na alkalde ng Legazpi City. Announcement ka ni Governor Al, sa paagiman ngayon, ni Mayor. Ay, congressman pala. Yan. Maski siya, nasasala na partner. Mati partner duman sa laog kan Astrodome. Sa Albay Astrodome, an pasasalamat. Kumbaga, kay ni mga Legazpi partner kan mga beneficiaro, pag mati talaga, bagong Legazpi. Yan. Mating-mati ninda partner na talagang Ako Bicol. Ka-partner dyan ang Department of Labor and Employment. At siyempre partner, presente man duman ang Team APG. Talagang katabang na. Kasurumpa. Alright! Partner mo niya na pagkahapon, cash raffle na kita as in giveaway kan sa tuyang tablet. Kaya ang tabang sinatabi ka mga kaaksyon. Babalik pa ang tabang. Ora mismo.
Bong, yung naumpisahan ko, tapusin mo. Mga bagong highway, tulay, tren, dapat ma-enjoy na kaagad ng mga tao yan. Kailangan lahat bakunado at laging may ayuda pag kailangan. Huwag dapat makabalik ang mga drug lords para ligtas ang pamilya. Yung ginawa mong malasakit centers, maganda yan. Padamihin mo pa. Magkasama tayo. Tayo ang nagsimula. Tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy, Presidente. Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat ko si Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, siyempre lumalakas din ang loob. Pag natabangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay. Bako malang sinda sinamaray ang buhay, pero pati mga negosyante namaray ang buhay dahil si purchasing power ka mga parauma naglangkaw. Kulaan ang ipapasalamat kay Senator Kiko for pushing this. Pero ako nga last, na si Senator Kiko ang brainchild kang Sagip Sakalo, tapos siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga parauma. Alex, iba yan ang negosyo ng pamilya mo? Huwag niyo po sabihin may kinalaman din kayo dito. MSME Law, libreng kapital sa mga maliliit na negosyo. Lalo na ngayon pandemya, gaya ng mga itong mga produktong natulungan ko. Pati yung bigay na bayong ni ate mo. Ma'am Lauren, paalamat na kayo. Natutulungan natin ang mga maliliit na negosyo sa libreng kapital. Talagang lodi kita, Lauren. Galing mo. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partilles. Marami pong salamat. Mahigit 1 dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang hirap sa iba dyan, nagtatanim nga, pero ng galit. May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama ng kamasa. This is a paid advertisement. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. So, kadipisil talaga. Biro mo yan, bulod yan, sasakad kaming bulod, tapos sasarok lang para makakuha kami ng tubig, tapos iulit na mundi day sa balay na mun. Ay grabe. Grabe kasi so mga tao dito, yun nga pumipila sila. Kung minsan walang maigib kasi naubusan na. Dahil nauna, may mga dalang container na nawala ng tubig. Ano po, dati po mag-aga po may nag-aalat dyan. Ay sus ko, dipisil yun. Grabe ka dipisil. Tubig talaga ang problema sa Panoypoy. Amo ang pinaka number 1. Sabi ko, mas grabe pa sa, kung sa bagas madalian, ang tubig di mapagalan talaga. Na pagkwaan, lalo king tigturong. Tabong Panoypoy po, di talaga nagakuruko. Kaya, sa tunong wala pa ya di Odisan, nagapirila kami di hanggang minsan ani na alas 3 na sa mabubas, di pa kami nagapila di sa udi sa puso ya di. Yan ang kuan naman.
importante ito ayun na kami nakukuha ng malinig na tubig dito sa barangay namon. Mas importante kaya ang malinig na tubig. Kuminsan kaya, di kaya ang source na di po ang pinakamalinig talagang tubig sa barangay Panuypoy. Ay, super. Grabe talaga ang katabangan. Naugma akong natawan. Muna na akong gabira ko. Grabe ang katabangan na natawan niya din yung water system din. Ako Bicol ya din. Subuong Panuypoy. Grabe ang kaginawan talaga. Hindi na ako na-dipisil na nagabuwas na didi. Ako naranasan ko talaga din nagabuwas. Nagabuwas kami didi nagulak ng tubig. Nga na, hindi na. Unong oras na sa atos ko pagpanganakan, sumagab ka, ay tubig abuton. Sa tura, magapila ka hanggang alabaan ng pila. Nga na ora na pila. Open ka dyan magsagab, magregos. Mamikon ko sa didi. Minsan sabi ko, ingatan ta ding tinawsatan. Inaabot ko man na dakilang pasalamat naman sa mga taga-didi, tapos kami buong council, mga taga-barangay Panuypoy dahil sa nabigyan kami ng dakilang na katabangan. Blessing yan sa amin dahil may water system na kami. Thank you very much sa Ako Bicol at saka kay Congressman Saldico. Wala pong tabang. Kaya maraming salamat po sa Ako Bicol tapos kay Congressman Saldico. Ay, nagpasalamat ako sa Ako Bicol. Sa tinaw sa mga, bukan sa mga service na itinaawan niya na nakikita ko man maski sa TV na itinaw ng Ako Bicol. Grabing pasalamat ko sa niya na grabe ang kaginawan sa tinaw sa mga na tubig. Na mo ng number 1 na kakaipuan naman didi. Na pinagadipisalan naman ng pagtubig nga na hindi na kami nadipisilan. Kaya very good. Salamat sa Ako Bicol. Nagbabalik ang Tabang Ora Mismo! Partner! Yes! Kada kita mo rin na pagkahapon sa liwat sa mga nakaantabay sa Radyo Ragon. Marin na pagkahapon man kay Kuya Ed Bena. Sa mga nakasubaybay man sa Facebook Live. Yan, si Engineer Tupe Aidalia man, asin si Engineer Jocko Diaz, partner kang Radyo Ragon, asin si... sa taas, sa tower, George Valderrama. Yan. Alright. Partner mo niya na pagkahapon, uya ang sa tuyang tablet winner. Unya na pagkahapon siya si... Riza Barcelona. Ayan, uya ang sa iyang naging mensahe. Basa. Marahay na daw po Action Co Center. Ako po si Raisa May Albino, Barcelona. 18 anyos, naka-star sa Housing 2, Montserrat, Magaraw po. Magaraw Camarines Sur. First year Duman college. ini sa lugar kan mga parahilot. Tapos para gibo partner nin Longganisa. Yan. Parahilot duman sa may inulid. Ang pinakasikat diyan, Kalabanga na ito. Kalabanga na. Ang pinakasikat diyan na parahilot kay ito. Magaraw pa digdi baga sa likuan. Kon ito, Kalabanga. Ang hinulid, Kalabanga yan. Ang Magaraw, yaon diyan, ang pinakasikat na parahilot kay ito, kampanahon ang pangaran Ligid. Paraligid. Iya partner, kasi ako naginang saro ako sa mga nagpahilot duman. Kay Ligid. Pero dahil man ako tigligidan partner, dahil man iba man ang pigpapaligid niya. Yan partner si Raisa Barcelona kan Magaraw. Central Bicol State University of Agriculture Calabanga. Sana po saro po ako sa matawan asin matabangan nindo. Ansa ko pong ama sarong karpentero asin may minamati siyang diabetes. Kaya kay puha niya perming mag-inom nin bulong. Ang sa kong ina nagtitinda ning mga lutong panira para may makuanan kaming panggastos sa oral daw. Siyam po kaming magturugang, asin 7 po kaming nag-aadal pa. Kaya dakulang tabang po sa samong pagklase kung ako po ang sa indong mapipili. Salamat po asin Diyos mabalos. Oy, may makontak sa imo, Raisa Barcelona. Para makuha mo ining tablet. Ayan, na kung sa paano imo mo maklaim ang sa imong regalong tablet ali kay Congressman Saldico. Regalo ni Congressman Saldico dahil kamong mga estudyanteng Bicolana Bicolano, padaba ni Congressman Saldico. Dahil kamo ang futuro kang mga Bicolano. Yan, kasi ang mga kakian partner sa Indan nakadepende ang futuro. Yan. Partner, sindang ko konsiderang
future. Yan. Alright, partner. Ngunyan, mapili na kita. Mapili na kita kan sa tuyang maswerteng cash raffle winner. Pirang ngunyan? 1,000 pesos. May nag-aabang sa may pinto, partner. May nagsusuro si Rip. Bago naman Iilingon niya, yan, partner, bago kasi naman yan. bago na naman ang satuyang malamig dancers. Sige daw. May ibog na garapon. Pasok. Siya, si Abby Arcos. Ano daw kung nagkaon na si Abby? Nagkakan ka na, Abby, dahil pa. Sige, relax lang. Dahil pagparailing nga si partner. Pwedeng nagkakana, pero lugaw. Okay, one more time. One more time, ladies and gentlemen, Abby Arcos. Akin na yan, tapos bumaili ka ulit. Sige. Kaya pala, partner, dahil nakakabuelo, tapos kapot bagay ka. Diba? Salamat, Abby! Natarog kayanan sa imong mga ilingon. Pasado da eh. Pasado da eh. May kanya-kanya sindang style. Ayan. Gabos pasado. Siyempre, iba-iba lang ang mga step nila. First time kaya, ninervyos man so aki. Tapos kapot niya baga sugarap. Hindi mo talaga Takon mahulog. Yan. O, buksin na. Salamat, Abby Arcos! Napaluwa si Abby. Grabe pala niya. Bigyan mabayli pala niya. Salamat, Abby. May talent ka. Numero. 0963 0963 026 026 6618. 6618. Ang pangaran, partner? Sige. Ano ang pangaran? Bebot Bello. Grabe, secretary. Joy Britannia Bello. Uy, kaswerte! Kapili ko kaya na. Sabi ko na sa iyo eh. Joy Kaswerte. Britannia Bello. Ayan, kaswerte Hello, Joy! Joy, maray na pagkahapon! Joy to the world! The Lord is come. Joy, taga-sain ka? Taga po, Pili, Camarinesor. Taga-Pili ka, Marinesur. Taga-Pili. Sain dyan sa Pili? Hindi po sa San Agustin. Ay, San Agustin. Ano ang mga, dyan, bistadong produkto sa San Agustin? San Agustin. May nag-iibi. Joy! Hello po. Joy, pira na ang aki mo. May agom ka na? Saro pa ang aki ko. Pira na agom. Saro pa lang po. Iyon na yan at so aki mo nag-iibi? Iyo po. Nata na ano yan? Ano po, naglalanat po kayo sa kulaglos po. Kaya ko tamaluyang signal. Ayaw, naglalanat. Naglapag. Oo, naglapag. Ay, Joy, anong hanap buhay? Anong trabaho? Wala po. Minsan po, nagtatrabaho po sa may kantin. Si mister mo, anong trabaho? Nagkaklase pa po, nagpapadagos po. Very eskwela. good. Tama Yan. yan. Ano ang kursong pagkukuha ni Mister? Criminology po. Nag-intern na po sinta Maging sa pulis. Yan, good luck sa iya tabi. Joy, bistado mo ining kaulay mo? Iyo po. Sa Action Call Center po. Sa Action Call Center. Opo, tama. Action Call Center kan Ako Bicol Party List. Ako Bicol, tabang ora mismo. Joy, congratulations! Nanggana kanin 1,000 pesos. Regalo sa imo. Regalo yan sa imo ni Congressman Saldico kan Ako Bicol Party List. Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico? Ay, ingat na ingat po. Nagpapasalamat po ako sa Action Call Center. Sa tabang na kasurog pa. Ako Bicol. Saldico. Salamaton po. Joy. Tabang ni sa kuya. Joy. Sa aki ko. Tubod ka na, Joy, na ang Ako Bicol Party List katabang na kasurog pa? Iyo po. Kaya saing ka pa. Ako Bicol na. Ako Bicol na. Maraming salamat, Joy. May maapod sa imong staff kan Action Call Center kung paano mo maklaiman sa imong ginanahan ng 1,000 pesos. Opo? Iyo po. Salamat po. Alright, bye-bye. Alright, partner. 30 dias na lang.
Pasko na! Merry Christmas in advance, partner! Sa imo, partner! Duman, partner, sa mga kababayan niya itong gusto man manggana. Ano ang dapat nindang gibuhan? Ay, duman sa mga gusto man manggana, abangan lang nindo ang mga pigasabi ni partner na mechanics. Ayan. Ano yun? Paliwanag mo, partner yan. Pinalit mo manggararay sa kuya, partner. Mga ka-action sa mga mawat man tabi manggana araw ni Joy Bello. Kinakaipuan lang tabi nindong i-like at samuyang official Facebook page. Asin ipaabot tabi an sa indong komento kung nata kinakaipuan nindong manggana. Day paglingawan, ibugtakan sa indong telephone number. Asin magtag ning FB friends. The more, the better. And syempre, day paglingawan, i-share ang samuyang live episode. Araw lang kato mga ka-action. Simple lang ang samuyang mechanics. Diyan naman sa mga kababayan ta, kung may mga problema ka mo legal, halimbawa, biktima ka mo kan mga chismosa, diyan sa mga pagtaraling Mga marites, mga marisol. Biktima ka mo kan mga parasirino, parasirip, diyan sa barangay nindo. Biktima ka mo ki mga pangraraot, o kung ano pa man, pang-abuso, halimbawa, dahil ka mo pigsulduan kan amo nindo, o kung ano pang sa iling nindo, kaipuan nindo ki legal advice. Correct. Sa iling nindo, dain nindo na Kukuha ang hustisya. nakukuha ang hustisya asinan sa indong derechos, pasiring tabi ka mo digdi sa action ko, tabang ora mismo. Tabang legal, igwa po nin abogado kita, Attorney Jill Bungalon, Attorney Ramiro Bures, na handang magpaabot nin legal advice sa tabang legal, sa tabang ora mismo, dahil ang kamautan ni Congressman Saldico, mas mahiwas na pag-alalay asin pag-asikaso sa mga kababayan tang Bicolano. Ayan mga ka-action partner, 30 dias na sana, sabi mo nga ni, Pasko na! Yeah! 30 days more to go before Christmas, kaya advance Merry Christmas sa Indo Tabi mga ka-action. Partner, inabot na kita kang oras. Yes! Tanganin Saga naman, Biyernes, 5,000 sa aga. 5,000 mga ka-action sa aga tabi, kaya ang tabay-tabi ka mo ha. Baka ka mo saro sa mga maswerteng mangganan in 5,000 pesos. Sa pangalan po ni Congressman Saldico kan ako Bicol Party List na nagpapadaba sa mga Bicolano, kami po ang sa indong lingkod, Joshua Martinez, Mr. Siram, masiram na hapon. Salamat kan sa indong pagkantabay. God bless, mabuhay. Ako man tabian sa indong nakairiba man, Remy Araneta Mindones, and Ma Salvador, kan Bicolancia. Maray na pagkahapon, asin, salamat. Isang masipag na pilantropo sa hirap